Banda di e kaso aki nos tin un otro kaso interesante ku tambe ta un regiezitting. Nos ta papia aki di e famoso malversacion of estafa como ta bisa el den e den e fundacion di Stichting Sport Stichting Sport Subsidie Aruba den cual e unico acusado te na e momentonan aki ta Kenneth Vrolijk. E lo mester presenta pa un ora y mei di merdia unda cu su defensa lo tin chens pa haci peticion sea pa scucha mas testigo Of pa tin mas follow up riba loke ta parece análisis den e documentonan. Sin embargo, loke a hala nos atencion ta cu Kenneth Vrolijk mes lo no ta presente mañan. Informacionnan cu nos a ricibi ta cu e lo ta den exterior. Incluso nan no a logra haya contacto cu nele pa entreg'é e citacion. Esey ta motibo tambe cu bo por mira aki riba e kinanan ta wak e nomber Kenneth Vrolijk, adres onbekend. Personanan cu nan no haya pa entrega e citacion ta plak nan dilanti corte pa di un forma pa haci e anuncio publico. Pues loke nos tin entendi cu E lo no ta presente mañan pasobra e no ta na Aruba tampoco y e citacion no a wordo entrega na dje den man, hand delivered, manera nan ta bisa. Di otro banda nos por a compronde cu tabata tin negociacion andando pa pago di un suma di 200,000 florin, loke tabata e caso, e estafa cu a tuma lugar den Stichting Sport Subsidie Aruba. E Mañan, no momento cu nan presenta e caso un ora y mei, e acusacionnan cu lo bini dilanti ta relaciona cu estafa, desfalco, mal uso di funcion y labamento di placa. Den e periodo cu ta papia di dje ta 29 di mei 2023 te cu 3 di september 2024. Mañan nos lo ta directamente fe corte na momento cu e caso ki e regie ta finalisa y nos lo tin mas informacion di kico tur loke a pasa paden, tanto den e caso di Kenneth Vrolijk como den e caso di Edel Lanoy di dos funcionarionan policial. Nos tabata directamente for di corte hunto cu nos camarografo Kevin Valderrama. Nos t'e prome den noticia.